Vu le Code civil congolais, livre 3, en son article 258, disant droit statuant sur l'action publique, à la question de savoir si les infractions mises à charge du prévenu Joseph Kabila Kabange sont établies, à la majorité de voix de ses membres, la Haute Cour répond oui pour le crime de guerre par homicide intentionnel ou meurtre, oui pour le crime de guerre par viol, oui pour le crime de guerre par torture, oui pour le crime de guerre par attaque contre le bien protégé, oui pour apologie ou propagande des actes de crime de guerre, oui pour trahison, oui pour le complot, oui pour l'organisation d'un mouvement insurrectionnel. Deux, à la question de savoir si le prévenu est responsable pénalement des crimes commis par les membres de la coalition et par lui-même, oui pour le crime de guerre par homicide intentionnel ou meurtre, oui pour le crime de guerre par viol, oui pour le crime de guerre par torture, oui pour le crime de guerre par attaque contre le bien protégé, oui pour apologie ou propagande des actes de crimes de guerre, oui pour trahison, oui pour complot, oui pour l'organisation d'un mouvement insurrectionnel. Bien sûr, pour les crimes de guerre, c'est en participation criminelle avec la coalition AFC M23. À la question de savoir s'il y a lieu de retenir en sa faveur de circonstances atténuantes, à la majorité de voix de ses membres, la Haute Cour répond non. En conséquence, elle condamne sans admission de circonstances atténuantes le prévenu à la peine de mort pour le crime de guerre par homicide intentionnel ou meurtre, à la peine de mort pour le crime de guerre par viol, à la peine de mort pour le crime de guerre par torture, à la peine de mort pour le crime de guerre par attaque contre le bien protégé, à la peine de mort pour apologie ou propagande des actes de crimes de guerre, à la peine de mort pour trahison, à la peine de mort pour l'organisation d'un mouvement insurrectionnel, à 15 ans de servitude pénale principale pour complot. Faisant application de l'article 7 du Code pénal militaire, elle prononce une seule peine, c'est-à-dire la plus forte, soit la peine de mort. Statuant sur l'action civile, dit les actions civiles des parties civiles, ONG Défense des victimes de crimes sans frontières et l'ASBL Action d'accompagnement des veuves, orphelins, victimes de guerre, en sigle AVOVIG, irrecevables. Dit l'action civile de la province de l'Ituri, recevable mais non fondée. Dit les actions des parties civiles République démocratique du Congo et les provinces du Nord et Sud-Kivu recevables et fondées. En conséquence, condamne le prévenu au paiement des dommages-intérêts fixés de la manière suivante : 29 milliards de dollars américains à la partie civile RD Congo, répartis ainsi qu'il suit. Pour le préjudice moral, 5 milliards de dollars. Pour le préjudice écologique, 5 milliards de dollars américains, bien sûr. Pour le manque à gagner, 5 milliards de dollars américains. Pour les dépenses engagées pour la défense, 9 milliards de dollars américains. Pour les destructions des écoles et autres infrastructures, 5 milliards de dollars américains. Condamne également le prévenu au paiement de dommages-intérêts fixés à 2 milliards de dollars américains à la partie civile province du Nord-Kivu pour tous les préjudices subis et à 2 milliards de dollars américains à la partie civile Sud-Kivu pour les mêmes préjudices. Enfin, condamne le prévenu au paiement des frais d'instance à tarifer par le greffier, payable dans le délai de 15 jours ou à 6 mois de contrainte par corps, à défaut de paiement dans le délai ainsi imparti, ordonne son arrestation immédiate. Voilà, matondo mingi. Beto me vutuka diaka samu na masolo na beto ya kilumbu ya bubu na kitini ya zole ya émission na beto Masolo ya beto ti beno. Kilumbu ya bubu, invité na beto kele mpangi na beto Asel Tshimanga, iya na beno ke zolaka kulanda awa mingi, ya kele ntwadisi to fédéral ya parti politique Congo Positif. Beto me kutana ti yandi kilumbu ya bubu samu na kusolola kaka mambu ya politique na kati ya insi na beto République Démocratique du Congo. Beto me katuka kulanda ntama mingi ve awa, beto me landa déjà haute cour militaire ya nsi na beto République Démocratique du Congo me katuka kucondamner ancien chef de l'État Joseph Kabila, condamnation à mort, mpi na kufuta ba dommages et intérêts à près de 30 milliards de dollars na insi République Démocratique du Congo. Asel Tshimanga, nge ntete nge bakaka nsangu yayi inki mutindu? Merci beaucoup, Papa Idi. L'heure mu va landa yo, mu landa yo en direct, mazono. Mais l'heure bo me condamner yandi, sa na munu yo vwa kiese mingi. Ah, nge wa ntete kiese samu bo me condamner mpangi ya nkaka na condamnation à mort? Bon, nul n'est au-dessus de la loi. Munu mpila mu ke pidi, kana mu me sala mambi, donc mu ke au-dessus ya banshiku ya bwala na beto ve. Il faut mu répondre. Bo me condamner yandi mpamba ve, c'est par rapport ya mambi a me sala na bwala na beto Congo. C'est ainsi que cour militaire me condamner yandi. Voilà. Beto landaka nsangu yayi, évidemment, bantu nyonso vandaka kukinga yo, puisque na mpila yo kuvandaka, procès na yandi kuvandaka, yo vanda monana kaka nde, en tout cas, a ta vanda condamné, surtout bo me songa nde akele de mèche, donc akele de mèche na État ya Rwanda yina ke attaquer Congo na beto. Bo me tuba diaka nde yandi kele ntwadisi ya AFC M23, et puis ba mambu mingi ya mbi me salama banda bitumba yayi kuyantikaka. Alors, décision yayi, na mpila bantu ya nkaka ke na kutuba, oui, bien que yo me salama, mais on dirait yo ke ka yo kaka na mfunu ve, puisque le concerné n'est pas arrêté, parce que bo me tuba nde il fallait l'arrêter mbala mosi, mais il n'est pas arrêté. Akele mpi na Congo ve, kana ke na wapi beto ke zaba ve. Donc, bantu ke, surtout parti politique na yandi, beto me landa Emmanuel Shadary me tuba nde en tout cas, yina ke ba bima mosi ya mpamba mpamba, yo ke na mfunu kibeni ve. Papa Idi, l'heure mu landa yo, yo pesa munu maseka mingi. Shadary ake tuba nde bima mpamba. Yandi ake nani na Congo? Kana justice me décider. Donc, nani alenda kukuma na niveau a tuba ke bima mpamba? Non, justice me décider, sa na mambi ya muntu na bo me sala. Moi, je pense que bo ke affecté intérieurement, sambu ba plan ya bantu, ba mpangi na beto bo vwa ti yo, sa na République, sa na régime ya Tshisekedi, yo me simba ve. Et mambi nyonso, ba plan na bo bo vanda kusala, yo me kwisa ku rattraper bo. Maintenant, ils sont en train de regretter d'avoir soutenu la rébellion. Souvenez-vous, leur ancien président de la République ke katuka na pouvoir, na discours na yandi ya nsuka atuba nde: « Je ne vous dis pas au revoir, mais je vous dis à bientôt. » Atuba à bientôt, pourquoi? Mais sambu à bientôt disongidila nde mu ke kwisa, non? Mu ke kwisa, mais c'est ça. Ah, mais comment azo lenda kuvutuka na pouvoir? Na plan na yandi, plan na bo. Bo pesa Tshisekedi pouvoir, bo tuba nde mpila beto me pesa yandi pana, beto ta vutuka Beto ya vutuka na pouvoir na nzila ya nani, ya Non, ya guerre. Cela ne voulait pas dire que non, na nima ya pouvoir ya Tshisekedi, beto beta vutuka diaka samu na élection yina ke kwisa, oui, beta nunga diaka élection. Mais kana yo vwa pidina, sa nani bo me kwenda kubaka minduki? C'est ce qui prouve que à bientôt ya atuba, c'était parce que avant na plan B, et plan B nandi yo vwa akwisa, sa na kusala coup d'État na minduki, a récupérer pouvoir. Sambu, papa Eddy, mu ke na mfunu mu soulever kima mosi pidina, mosi, kana ye avutuka pidi yayi na ba élection, c'est pratiquement impossible, sambu a réussir. Non, comme avandaka, non, avandaka, bo tubaka sénateur à vie, oui, mbala nkaka ale vutuka na ba élection ve. Mais yo vandaka yandi ve, yo vanda peut-être parti politique nandi zolaka kubaka mpi kimfumu na. Même kana loi yina kuvwa interdire yandi ve, Kabila kuvutuka na pouvoir, ou bien akwisa na ba élection. Même kana bo me tula Kabila ti munu, mu ta battre yandi na niveau mosi ya kusakana. Nge ke sûr ntete. Ata awa na Kikwit awa nge ta battre yandi mutindu. Mu ta battre yandi sambu beto population bantu kukula yandi. Kabila nani kukula yandi? C'est la population. Beto sala ba marche ti kana beto telema ve, Kabila zo lenda kubika pouvoir ve. Mpila ame bikisa yo na chance ya nani, ya peuple, mpila beto we kula yandi. C'est ainsi akwendaka. Mais na mpila bantu ya nkaka ke na kutuba, oui, bien sûr, mambu yayi ke salama, yo ke décision ya arrêt yina kele vraiment inattaquable, makambu me mana imene. Haute cour me tuba diaka nde akele incompétente na kusaisir to na kubotula Kabila babima nandi. Oui. Donc, babima Kabila nyonso yina ke na Congo na beto yayi, ba Kingakati na babima yina nyonso, en tout cas, faut bo bika yo, yo ke babima ya Kabila. Oui, beto landa yo, ake, loi yina ke tuba nde bo botula nde bima yo kele ve na Congo na beto. Oui, loi yina yo ke ve, mais je suis sûr na bilumbu ke kwisa, babima nandi bo ta botula yo. Bo ta botula nki mutu, samu loi kele ve. Ake na droit ya kupesa na justice, et na Congo, 30 milliards. 30 milliards. Sans compter mbongo ya nkaka ta pesa na nani, na justice yo mosi. Mais kana bima nandi me luta 30 milliards, asi, oui, ta pesa beno, be bika bima nandi. Mais c'est ça. Donc, mpila bo me condamner yandi à mort, il faut afuta mbongo yina 30 milliards. Kana me futa yo ve, bo ta tala babima nandi, bo ta récupérer yo. Mais awa, kana nde ame nata mbongo, ame pesa mbongo me virer na caisse ya l'État. Ya l'État. Oui, pana bo ta bikisa yo, bo ta bikisa yo. Beto ke mona yo même awa, même na mbanza na beto ya Kikwit awa. Kana bo me condamner muntu, peut-être sa na problème songolo, kana ke capable ya kupesa, ya kufuta ve. Allez, bo tala kima mosi ya ke na mfunu par rapport ya montant yina azo lenda kupesa, bo récupérer. Mais souci na beto ke nde, babima nandi mingi ya apia na bwala na beto, beto récupérer yo. Mais, Asel Tshimanga, bampangi mingi, ba Congolais mingi, na kilumbu ya bubu, tellement bwala na beto ke na ba problème mingi, surtout ba problème ya sécurité na est ya nsi na beto. Ouais. Bo ke mona kibeni utilité ya bamakambu ya procès yayi kibeni ve, surtout que l'intéressé, yo zo vanda kibeni mbote kana bo mona, na nima ya procès yayi, bo mona Kabila, bo me kanga yandi, bo tula yandi minyololo, nde aye kwenda l'heure yayi na prison. Mais bo ke na kuwa nde Kabila ngo ke kani na babwala nkaka, aye kwe tambula, kani ake dia, ake nwa, bo ke mona bonso makambu na beno ke na mfunu ve. Papa Idi, Kabila place akele, ake affecté. Nge mona mpila mu ke pidi yayi. Kana mu ke na problème ve, mu ta vanda tambula na munu libre. Mais kana ata mu me tina, kana bo me condamner munu, mu ta vanda à l'aise ve. Kabila, mpila ke na kutambula pana ke déjà spirituellement, en esprit, ake déjà kukangama. Samu ake diaka à l'aise ve. Ake na kutala, ah, mbala nkaka na kudiyula nde, ah, mais kima inki kutinda munu, mu gagner déjà mbongo. République kupesa yandi kutu ba avantage ya nani, ya sénateur à vie, et ava baka mbongo. Donc, ba avantage nyonso yina ke na kuperdre yo, mpila bo ke tubaka na français, en voulant trop gagner, on risque de perdre tout. De tout. C'est ce qui yina ke na kukumila yandi. Na yina kutuba nde, bo me kanga yandi ve, bo me sala pidi yayi ve, mu ke na mfunu ya kusonga na ba téléspectateurs, na ba auditeurs na pidi yayi, nde, Kabila, bo juger yandi par défaut. Na bantu yina me sala droit, bo ke zaba yo. Yo ke na bantu ya nkaka peut-être bo me condamner ya médecine. Donc, jugement par défaut, c'est que muntu ke na sur place ve, ake sur place ve, bo me juger yandi kaka. Bo lenda juger yandi, mais kilumbu bo ta baka yandi. Mpi, yo le fanda mpi, bo me bika nge mpi, bo me acquitter nge mpi. Par défaut, mais bo me acquitter nge, yo me salamaka mpi, non? Bon, ba temps nkaka yo ke salamaka, mais na ya yandi mpila bo me condamner yandi, place nyonso bo ta kuta yandi, bo kanga yandi. Bo ta kanga yandi. Donc mpila ke pana, kana me kwenda na pays ya nkaka yina beto ke ti bo na ba relation ya mbote, kana bo me kangela beto yandi, donc Ata bo ta nata yandi na Congo, a purger mandat na yandi. Mais yo ke mpasi samu Congo na beto yango ya bilumbu yayi, nge ke wa na bamakambu nyonso bo ke na kutuba nge, le Congo est seul. Inki pays yina ke na lweka Congo samu bo tuba nde o Kabila ke na pays na beto, be kwisa be kanga yandi. Yo ke kibeni ve, le Congo est seul. Ba pays ke mingi. Ba pays ke mingi, ba yina ke ti beto. Malgré bankaka ke ba hypocrite. Bankaka ke ba hypocrite, mais beto ke na pays bonso Burundi. Pays bonso Burundi. Kabila le kwenda na Burundi ve, a ke zaba nde ale kwenda kuna ve. Mais c'est ça, beto ke na pesa exemple. Yo ba pays ke mingi, yina beto ke solola ti bo bien. Donc je pense que kana a me sala erreur, depuis d'ailleurs a me katuka na pouvoir, a me kwenda nte na Europe ve. C'est bien que ça yo très bien. A ke na kwenda ba pays d'Afrique, ba pays traître. Sambu Kabila l'heure a vanda na pouvoir, sambu a vanda na sécurité, a corrompa ba président. Non, mais ba pays yango mingi mpe bankaka ke banduku ya Congo. A me kwenda mpi na Afrique du Sud. Afrique du Sud ke solola bien na Congo na beto. Oui. A kwenda na Afrique du Sud. Afrique du Sud ke na loi na bo. Bo ke na bansiku na bo, ya bo ke ti. Bo ke na démocratie na bo. Bo ke na démocratie na bo. Bo ke kota ve makambu ya bantu mpamba mpamba. Na bo ke kota makambu na bo mpamba mpamba ve. Et je pense que kana nde mpila yo me kuma mpi diai, je pense que na République, beto me lomba. Me tula mandat international d'arrêt. Beto me tula mandat international d'arrêt. Beto songa ata na Afrique du Sud nde kana beno me kota ti muntu yina. En tout cas, beno kangila beto yandi. Bo ta kanga yandi. Voilà. Alors, procès yayi me lemana déjà, et la suite maintenant, parce que bantu vanda yidula nde kana bo me tula procès ya kukanga Kabila, makambu nyonso me mana. Or, bo me tula procès ya condamnation à mort, yandi mpe a ke kandi libre, a ke kwe tambula kandi. Alors, la suite, c'est quoi? La suite est que entre-temps, Congo, ba problème kaka kele. Kuna na Est mpila kele ve, d'ailleurs, beto landaka mazono, oui, ba jeunes na bwala Bukavu kuna na ba jeunes ya beto, bo me baka bo na M23 na kingolo-ngolo, sambu bo kota na armée ya M23. Bubu ke le premier. Na accord ya beto signé na nani? Na nouvelle feuille de route, bo tubaka nde le premier faut ba Rwandais. Le premier, il faut ba Rwandais bo sa inki? Bo katuka. Bo katuka. Est-ce bo me katuka? Yo e bubu. Banda suka nge me landa radio, est-ce nge wa nde o kuna bo ke katuka? Je pense que c'est très difficile bo katuka sambu bo me mesana déjà kuyiba minerais ya Congo. Bo ta katuka ve. Rwanda a ke na vivre grâce ya ba massacre, grâce ya muyibi a ke yiba na Congo. Yo yina mu ke yula bubu. Oui. Ntama ntama ngo ya beto vanda ba voisin kaka ya Rwanda yina. Est-ce bo baka ntangu kibeni na époque ngo yina ntama ata na ba 1971, 72, bo kota ata dikulu na bo mosi, ya soda na bo mosi na Zaïre à l'époque? Et puis, bo me kuma kusakana ti beto bidie nki muti? Yo ke complot. Peut-être nous sommes faibles, non? Non, yo ke complot yina ke international. Yo ke, c'est normal. Charles Onana me tuba yo. Yo ke plan kubanda na ba occidentaux, ba plan na bo bo vanda na mfunu ya kudiviser Congo, samu bo baka ba minerais. Ba minerais ya bo ke mfunu na yo. Donc je pense que yo ke Rwanda en soi, a ke kima ve. Rwanda ke va soutenu par les Occidentaux. Entre autres, ba France, ba pays na nkaka. Les États-Unis. Les États-Unis, à l'époque, yo va États-Unis ya ba démocrates. Mais ya ba républicains, bo ke soutenir yandi diaka ve. Au contraire, Rwanda ke na ku accuser Donald Trump na gouvernement na yandi na ku soutenir République démocratique du Congo. Papa, nge fwe zaba nde, bo ke tubaka États-Unis ke vandaka na ami te. Ouais. Ve, États-Unis ke vandaka na ba intérêt. Donc, na moment yayi kana intérêt na bo ke bwana côté ya Rwanda, bo ta kuwa na Rwanda. D'ailleurs, na kutuba pili na mu ke songa nge mambu ya deal entre RDC na États-Unis. Ouais. Nge zaba bilumbu yo me lalaka yo mpongi, imene beto ke zaba ve kana bo ta fula na yo. Nge fula mbote. Yo me lala mpongi ve. Beno landa discours ya nani, ya Massad Boulos, na journaliste na kupoza. Mais Massad Boulos ke muntu bantu ke condamner ke yandi, mais makambu yandi me tuba yina, yo ke disongidila yo ke monana nde, en tout cas, les États-Unis n'est plus chaud na kusala kibeni deal na Congo na beto. Yo ke États-Unis ve. Papa Edese, nge lenda kusonga munu kima kusala nde Sud-Africain yayi kuva ministre ya Elon Musk. Oui, bo se séparer na nani, na Donald Trump. Est-ce que beno ke yindula yo? Yo ke même situation Massad Boulos a ke na funa kwenda ti yo. Bo tinda yandi, j'espère en Allemagne, a kwenda brandir ba image ya Congo. A kusa nde, yo ke na Afrique du Sud, kuna bo ke na kufwa, ba nani, ba massacre na kusalema kuna. C'était du mensonge. Et conséquence, yo kuma nde Donald Trump, ba relation ti yandi, yo kuma mingi ve. Bon, l'heure yayi. Bubu. Oui. Par rapport ya Massad Boulos. Massad Boulos kele Libanais. Ande wa kuvanda nani, ake na nani, américain d'origine. Songa balandi na beto, Massad Boulos ke bokilo ya Trump. Ake bokilo ya Donald Trump, oui. Ake bokilo na yandi. Oui. Kinduku na yandi nde me sala nde Trump kubaka yandi, comme me vanda mpi na Afrique. Oui. Atula yandi conseiller na yandi na makambo ya Afrique, abanda. Évidemment. Tadila yandi makambo na Afrique. Yo ke pidina. Mais ande ya kuvanda bokilo ya Donald Trump, ake Libanais. Ce n'est pas un problème. Ba Libanais mingi, bo ke na Congo, bo travaille trop même na régime passé. Et selon ba information ya ke na kucirculer, ba Libanais yina ke na Congo, na ba pays na nkaka, bo yandi kusala lobbying sambu bo convaincre mpangi na bo, abasisa ba information yina. Mais ba nani, ba sortie yina ke concerner kaka yandi mosi. Yo ke concerner États-Unis te, yo ke concerner ve nani, Donald Trump. Donc je pense yo ke yandi mosi. Mais pour votre information, na bilumbu ke kwisa, beno ta mona nde Massad Boulos ata vanda diaka ve na place. Ya vanda to avanda ve, beto kuna na Goma, na Bukavu, bantu ke kinga makambo yina ve. Oui. Bampangi na beto yina kuna samu chaque jour bo ke na kufwa, tala batoko bayina bo me kanga bo mingi samu na kuforcer bo na kukota na armée ya babimpumbulu yina. Donc, bantu yina ke na mfunu ve ya bamakambo na beno yina be ke tuba tuba, oh, Donald Trump me tuba pida, oh, Boulos kana inki, bo ke na mfunu ya ngemba. Oui. Alors, bantu fweti tula ngemba na kati ya kisika yina ke luyalu ya Congo, yina na ntu na yo kele président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na gouvernement na yandi. Alors, il faut quand même, na kisika beno kele kuna, sa beno bantu ke twadisa bwala, kisika beno kele, si beno sosa mpila ya kutula ngemba na Congo yango ya insi. Papa Idi, beno landaki ma kusala. Beno me wa kiese na mpila bo mo tuba, oh, Kabila condamné à mort. Non, à part ça. Ngemba ta kota ve, beto ta vanda. Ngemba ke kota ntama ve. Comment? Il y a 3 mois, beto vanda ti nge awa na radio na beto yayi. Oui. Nge tuba nki? Ah, comme déjà accord bo me signer kuna, oui, Tshisekedi na RDC na États-Unis. Oui. Makambo me mana, guerre me mana. Guerre me mana. Yo me mana inki kilumbu? Ti bubu guerre kele. Mu ke expliquer. Mazono, si mémoire na munu ke bien, ou mazusi. Beno me landa bayina kukuma na Kisangani. Ah, nge mona makambo. Nge kwe tula ngindu na Blackwater. Blackwater. Yo ke kiteso mosi na ba Roumains yina be tulaka kuna na Goma. Non, bo kanga bo, bo kanga bo pidina. Plan B ya Donald Trump, yo vanda nde, l'heure beto ke kuma le 1er octobre, kana M23, AFC, bo me katuka ve, bo bantu kusala, bo ta sala inki, bo ta chasser bo. Tshimanga, nge ke politicien. Oui. Zaba nde awa ke RCM 94.5 mégahertz. Oui. Ba émission nyonso ke enregistré. D'ailleurs, na YouTube, yo ke bikalaka. Yo ke fwa kibeni ve, yo ta vanda kuna na YouTube. Mambu ya nge ke katuba, faut kibeni kuvanda sûr. Samu Blackwater ke na ba makambo ya nkaka. Oui. Nge zaba kukwisa na bo awa na Congo, yo le balukila mpe beto ba Congolais. Comment? Kukwisa ya Blackwater na Congo. Non. Nge zaba bo vanda na Irak. Bo vanda na Irak. Bo sala inki mutindu? Bo tinaka na Afghanistan kuna. Bo tinaka. Bo kwenda kuna. Mais na kutala Rwanda ti M23, bo ta kuka ve. Je vous dis, yo ke plan B ya États-Unis. États-Unis, mpila bo ke pana, bo ke zaba nde M23, Rwanda, AFC, c'était pratiquement impossible bo katuka na Congo. Mais sa bo katuka, sa bo na kukinga bubu, bubu beto ke le premier. Beto tala ti mbasi, donc beto tala au courant semaine, kama bo mbasika ve. Po pana beno mosi beto ta mona comment réaction yo ta vanda. Donc moi je pense que Erik Prince ti ba troupe na yandi, bo me kwisa. Kana nde bampangi yina, ba rebelles na bo ke na kurésister, et vous-même vous allez voir ce qui va se passer. Yo vwanda na Rwanda, yo vwanda kaka na bo. Je dis cela pourquoi, Papa Idi? Kana beno me landa, l'heure nani ministre ya Affaires intérieures me kuma na Mai-Ndombe, a me filmer kaka Mai-Ndombe. Ah, nge ke landa makambo ya ke tubama mingi. Non, mu ke na kutuba, a me filmer kaka kima mosi. Ah, Mai-Ndombe kaka. Ah, ka Mai-Ndombe. Mai-Ndombe kaka. Et puis, ka mwa commentaire ka fioti na atula. Na Twitter. Na Twitter. Nge me mona mpila ba réaction me kuma. À part ça, dès lors que Erik Prince ti ba troupe na me kuma na Kisangani, na Rwanda bo me dila. Ataki beto mfunu na beto kele makambo ya Rwanda ve. Oui. Beto Congolais nyonso mpila me vanda na kilumbu yayi kana wa nde o, na Bukavu kuna, bampangi na beto ke si, bo ke na kuyangalala, bo ke libre maintenant, na Goma kuna, pana ba Congolais ta wakisi. Na Rwanda ata bantu kufwa bubu. Congo inki, yo ka sala Congolais inki? Non, beto ke na kutuba ve nde, bantu yina bo ta kwenda kuna sa bo fwa na Rwanda. Bo me kwisa, sa na kuchasser ba rebelles yina par force. Pourquoi? Yo ke na kutuba ve nde, nous, chez nous, beto ke na force ve. Nous avons un problème. Mona na pili na beto ke na force. Non, nous avons un problème. Beto ke na ba soda yina ba traître. Ba yina ke na ti bubu kurendre, ti bubu bo kele. Ah, papa, j'étais avec, beto me lemba discours yina ya ba traître. Non, mu ke funu mu révéler kima mosi. Ça, je suis un patriote. Mu vwanda soda mosi, il y a de cela 2 jours. A ke songa munu, beto kwenda nte na Est ve. Guerre, nge zaba nde Kwilu ke parmi ba province yina ke agressé, ke na guerre, avec makambo ya nani, ya Kwamouth, ya Mobondo, tout ce qui se passe là-bas. A ke songa munu, il y a des choses qui se passent. Kuna banda ba guerre yina me banda, il y a plus de 200 et quelques soldats me fwaka. Et kana nge me mona mpila bo fwaka. Et vous verrez qu'il y a l'infiltration, même chez nous, ici, na province ya Kwilu. Makambo yina kibeni, nge mosi nge zaba mpila nge ka kwe tuba. Non, moi, je vous dis, moi, je dis selon les informations. Selon les informations. Moi, je suis un cadre. Oui, je suis un cadre, je suis congolais. Et mu ke na peur ve. Lorsqu'il y a à dire, nous devons dire. Ok. Parce que yo ke bwala na beto. Ok. Kana beto me tuba ve, donc, samu beto ke na kubanga, vous verrez qu'il y aura des individus qui viendront, je n'ai cité personne, mais je dis seulement selon les informations, makambo ke na kuluta na kati ya bwala na beto, na conditionnel. Oui, na conditionnel. Merci, mpangi Tshimanga, pana ntama mingi beto ke manisa ntangu kuna bo ke songa beto samu ntangu na beto ke zo mana. Alors, beto yantikaka na makambo ya Joseph Kabila, ke condamné à mort. Imene, il faut apesa 33 milliards de dollars. 33 milliards, oui. Na gouvernement congolais. Mbongo yina, bambongo yango mingi mpe beto ke baka beto ve. Congo mpe ta baka mbi mbongo yango yina ve. Je ne pense même pas. C'est ce que j'ai dit, kana me pesa ve. Yo ka luta ka pidi. Mbo ta tala, a ke va actionnaire na magasin tel. Allez, bo baka ba action na yandi. Ah, kana kuna. Loi mpi kele ve ya kubotula. Non, bo ta landila yandi. Loi kele ve ya kubotula bima. Bo ta landila yandi. Beto ke manisa mwa ndinga, ke samu beto kabwana, mpangi Asel Tshimanga. Ndinga mu ta pesa na ba téléspectateurs, ti ba auditeurs nyonso ke landa beto ke nde, gouvernement ke na ku continuer na ku travailler, samu na ku restaurer paix na kati ya Congo ya mvimba. Beto vwanda unis, sambu c'est ce qui va faire notre force. Kana bo ke diviser beto na ba discours yina, yo ta sala nde au niveau interne, beto ta vwanda na ngolo mingi ve. Ok. C'est notre pays. Tshisekedi ta kwendaka, bantu tout bo ta kwenda, mais beto ta bikala na Congo. Merci. Donc c'est ce que moi je peux dire na ba auditeurs nyonso ke landa beto. Merci, bampangi balandi ya RCMI 94.5 MHz. Na masolo ya beto ti beno kilumbu ya bubu, beto me yamba mpangi na beto Asel Tshimanga, fédéral ya Congo Positif, parti ya Union Sacrée. Alors, be bikala mbote, Idi Lisaka me vanda na kinzonzi kuna na nzila masini, beto me salisama na Zubi Madidi.